На вулиці Аматорській, що у Заводському районі, розташований центр соціального захисту. Цьогоріч будівля виповнила 70 років. І стільки ж часу тут не було ремонту. Мало все змінитися у 2016 році. Однак підрядники, які взялися за ремонт, виконали роботи лише частково на правому крилі двох поверхів. Після цього з ними розірвали договір через велику кількість зауважень та незадовільну якість реконструкції. Такие, как это правильно сказать, подрядчики, которые вот мы на них подали в суд, потому что они в 2018, в начале года, они что-то начали делать, потом они все бросили, ну и все. Действительно было все ужасно. У нас и потолок вот так вот тут висел, в общем, свисал, в общем, как бы мы думали, что вообще когда-нибудь это здание рухнет, тем более оно 1950 года. Нині ремонт у будівлі поновили. Зараз тут працюють інші підрядники. А роботи на другому поверсі у лівому крилі майже добігають кінця. Делались новые работы, это отделочные работы, электрика, сантехника и отделочные работы, косметический ремонт. В данный момент правое крыло закончено на 90%, то есть остались только мелочи. Ждем дальнейшее финансирование и переводим людей с одного крыла в новое и продолжаем. В старом ремонт. Ну, к сожалению, предыдущий подрядчик немного некачественно выполнял работы. Пришлось немного переделать. Будем переделать электрику. Ну, стены мы выровняли, то есть как бы навели красоту. Сейчас реально, ну, получше стало. Мы были на той половине, вот как бы сейчас мы переехали в бухгалтерию. Вот ждем, закончим и переедем обратно в свои кабинеты. Ну, а сейчас, конечно, реально красиво, очень красиво. Мы вот проходим, как бы смотрим, что и актовый зал, который делается, там и это, в общем, ну, очень красиво будет. На час ремонту одного крила працівників соцзахисту перевели в іншу частину будівлі. Тільки на приміщення будуть готові. Кожен співробітник повернеться на своє робоче місце. Загалом ремонт мають завершити до кінця цього року. Сделали за предыдущий месяц практически все верхнее второе крыло левое. Остались там незначительные доработки. Это постелить линолеум, нанести декоративную штукатурку на стены коридора и, в принципе, подцепить светильник. И после этого уже можно будет перемещать специалистов управления из нижнего этажа, где еще ремонт не проведен, на второй этаж, дабы потом могли постепенно переходить уже на дальнейшие работы, которые необходимы на первом этаже нашего управления. Ця черга – це близько 2,2 мільйона гривень. Те, що ми сьогодні подивилися, це повністю завершити другий поверх і зону приймання, саме входну групу. І потім це близько ще 1 мільйона гривень, це завершити перше ліве крило першого поверху і все, і в нас об'єкт буде завершено. Нагадаємо, у Запоріжжі капітально відремонтовані вже 5 закладів соцзахисту. Наступний об'єкт у Вознесенівському районі. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал Z.